Ffrind, nid gelyn, cefnogi cofnodi ystyrlon ar sail canlyniadau mewn gofal cymdeithasol. Gwneud cofnodi'n rhywbeth personol a hygyrch. Mae'r adnodd hwn yn defnyddio enghreifftiau o sut i ddefnyddio cofnodi o wahanol leoliadau i helpu pobl a thimau i fyfyrio a thrafod. Pwrpas Ffrind nid gelyn ar fideo hwn yw helpu i gofnodi'n ystyrlon ar sail canlyniadau. Mae'r fideo hwn yn trafod egwyddorion ffrind nid gelyn ar gyfer gwneud eich cofnodi'n bersonol a hygyrch. Siarad am gofnodi personol y mae ffrind nid gelyn, nid canlyniadau safonol neu sefydliadol. Rydym eisiau cofnodi'r pethau sy'n wirioneddol bwysig i'r person, yn eu llaeth eu hunain lle gallwn. Gadewch i ni gymryd enghraifft allan o gynllun cymorth. Mae'r datganiad mae angen ei hyw gyd-ymffurfio â'i gynllun gofal yn anghebygol o adlewyrchu'r pethau sy'n bwysig i'r unigolyn. Mae'n fwy tebygol o adlewyrchu nod proffesiynol neu sefydliadol. Gallai canlyniad mwy personol a thebygol ddarllen fel hyn. Mae Hyw eisiau aros yn y cartref plant oherwydd mae'n ymddiried yn y staff ac yn hoffi'r plant eraill sydd i gyd yn iau na fo. Mae'n deall y bydd angen iddo roi'r gorau i yfed, bydd yn ei helpu i reoli ei broblemau gwylltio, fel y mae ei gynllun gofal yn ei nodi. Mae hyn yn cysylltu i'r egwyddor y dylai cofnodi fod yn bersonol, yn hytrach na bod canlyniadau pawb yr un fath. Mae mwy o enghreifftiau yn yr adnodd ysgrifenedig. Egwyddor arall yn ffrind nid gelyn yw cydnabod a chofnodi'r gwahanol fathau o ganlyniadau sy'n bwysig i bobl. Nid mater o newid neu wella popeth yw canlyniadau bob tro. Gall canlyniadau hefyd gynnwys cynnal ansawdd bywyd neu ganlyniadau proses yn ymwneud â sut y mae pobl yn cael cymorth. Gallech feddwl am ganlyniad sy'n ymwneud â chynnal ansawdd bywyd. Neu feddwl am ganlyniad proses, fel yn yr enghraifft ganlynol. Mae fy ngweithiwr cymorth yn gwneud i mi deimlo'n dda amdanaf fy hun, fy mod yn gallu gwneud pethau. Gall yr enghreifftiau byr hyn ddweud llawer wrthym am y pethau sy'n bwysig a sut y mae pobl eisiau cael eu cefnogi. Ar yr un thema o wneud y cofnodi'n bersonol a hygyrch, egwyddor arall yw pwysleisio cryfderau pobl ond gan adnabod y prif risgiau. Gyda hwn, gallwn weld rhan o gynllun ffocws teulu mwy yn ffrind nid gelyn. Mae'r cynllun yn cynnwys risgiau a chryfderau. Un enghraifft o risg yn y cynllun yw, yn yr ysgol, mae Aled fel arfer yn dda iawn, ond pan fydd yn gwylltio, gallai ymddygiad arwain at yr ysgol yn ffonio ei fam a gofyn iddi ddod i'w nôl. Un enghraifft o gryfder yw, mae Aled yn darllenwr ardderchog ac wedi darllen rai llyfrau gwych, mae eisiau dal ati i ddarllen llyfrau da. Mae'r ffaith bod cryfderau Aled wedi eu cofnodi'n ein helpu i wybod beth yw ei alluoedd a sut orau i'w gefnogi. Gan barhau'r thema o gadw'r cofnodi'n bersonol a hygyrch, rydym hefyd eisiau gwneud y cofnodi'n glir a chryno. Weithiau, gall llai o eiriau ddweud mwy yn enwedig pan gant ei hysgrifennu gan y person ei hun. Gall gorgofnodi ddigwydd oherwydd gorboeni y bydd cofnodion yn cael eu craffu am resymau cyfreithiol neu gyd-ymffurfio. Mae'n golygu bod gwybodaeth bwysig yn cael ei cholli. Gall fod yn ddefnyddiol iawn gweithio gyda'ch tîm i helpu eich gilydd i gofnodi'n gryno.